On va laisser la parole à Frédéric. Bonjour à toutes et à tous. Bonjour. C'était très joli, Alessandra Vinotto, merci. Je voulais aussi vous remercier, Recours au poème, les Journées Poètes-Poètes, Ariel, Marilyn, pour me permettre de vous présenter quelques-uns de mes écrits. J'écris depuis une vingtaine d'années, et puis vous pourrez retrouver mes textes sur quelques pages, l'Instant Poétique sur Facebook, par exemple, ou pour un Instant Poétique sur Instagram, et sur différentes revues poétiques que vous trouverez facilement à travers Internet. Voilà, je vais commencer tout de suite ma lecture avec un premier texte qui s'intitule « Je cours vers toi ». Je cours vers toi. Je cours vers toi par les mots que j'enjambe. Je ralentis la vie pour tromper le temps. Il me dévisage. La terne réalité ne saurait trouver du sens à mon sourire contre le tien. J'écris pour ébahir le néant d'un faux semblant de joie. Je cours vers toi. Je fuis en riant les lendemains funestes, parce que je cours vers toi, par les mots que j'enjambe, quelques syllabes par-dessus les doigts. Le texte suivant s'intitule « Lorsque tu parleras de moi ». Lorsque tu parleras de moi, il y aura ce souffle léger sous l'ombrelle du souvenir, refaisant en vain nos trajets à l'abri des lumières faméliques. Lorsque tu parleras de moi, la mer gémira sur le sable brûlant sous un ciel épique, tour à tour victorieux, de la nuit et du jour, dans un éternel recommencement. Comme naguère, mon bataillant forme encore sur les routes charnues de ta peau capitale. On poursuit avec les frissons de l'azur, si vous voulez bien. Les frissons de l'azur. Mes animales morsures pèlent en douceur ta peau mûre. Demain s'épelle avec nos doigts, ta voix s'étale en moi. La douleur de nos morts sûrs s'étiole dans nos mains, sourde au destin saugrenu que l'horizon dénude, dévoilant à l'aurore les frissons de l'azur. Sur le chemin. Sur le chemin des primevères, j'ai soufflé sur les nuages. Ils m'ont dit que tu étais sage, m'ont chanté en vers des silos de fruits mûrs et ont déposé sur tes lèvres des baisers d'agrumes aux senteurs de ciel. Douceur de l'imposture. La nuit, tu prends ma main, sans le savoir, sans même la sentir. Je nage des heures sous l'eau, à la recherche de sirènes, pour mieux savoir d'où tu viens. Des oiseaux bienveillants m'évitent la noyade, en m'arrachant de tant d'apnées à te chercher, et se relaient à me porter dans leur migration qui mène, après un long périple, jusqu'à toi. C'est toujours à cet instant que je m'éveille,
sans pour autant ouvrir les yeux. Parce que je sais que tu as fui avec mon rêve. Alors, je me rendors pour d'autres aventures, douceur de l'imposture, miracle de la nuit. Je ne dors plus. Je ne dors pas et ne dormirai plus en présence de ton corps dans les bruissements de la nuit translucide. L'hypnotique matérialité a rendu les âmes devant l'Éternel. Je ne dors plus, mes mains palpent le destin sur le torse de la nuit. Palpitation divine, anacrouse du cri. Je ne dormirai plus en ta présence. Je ne dormirai plus en ton absence. Même après ma mort, même après ta mort, nous ne dormirons plus. Car l'amour ne connaît pas le sommeil. Il s'éternise. Du néant à Venise, de Venise à Paris, au-delà des mots, des voix, au-delà de la vie. Un texte un petit peu léger, une terrasse de café où nous rêvons tous de retourner pour ceux qui ne pourront pas encore le faire. Toutes les 6 à 8 secondes. Elle me regarde. Toutes les 6 à 8 secondes. Ses yeux me sondent, éclairant mon visage des prémices de l'amour au milieu d'une foule amorphe. Elle me regarde toutes les 6 à 8 secondes. C'est la fréquence caractéristique des envies profondes. Elle parle, sourit à une amie, mais elle me regarde toutes les 6 à 8 secondes. Elle me regarde fondre, m'écouler comme le temps. Elle ôte toutes les 6 à 8 secondes ces pluvieux nuages au passé qui m'inondent. Elle me regarde toutes les 6 à 8 secondes. Elle creuse mes rides, elle creuse ma tombe, à tant me faire attendre. Mais où va le monde? Elle me regarde toutes les 6 à 8 secondes. Je le sais bien. Je le regarde du coin de l'œil chaque seconde. Et mon cœur marque un temps d'arrêt toutes les 6 à 8 secondes. Je rêve. On va rentrer davantage dans le thème du désir en principe. Je rêve que je mouille, comme un bateau s'agenouille dans les flots impudiques d'un port de plaisance en rut. Je rêve que je divague, le ciel et la nuit s'embrassent au-dessus d'une digue, fragile mais tenace, malgré la plaidoirie des vagues. Je rêve que tu dors dans un monde céleste où tu caches mon corps, n'osant vivre tes rêves. Je rêve que l'on s'évade et je sors du sommeil. À mon réveil, surprise, tu serres ma main dans la pénombre, dans la douceur de l'aube. Le rêve et la réalité composent. Voler vers toi. Je vole vers toi plus vite que par avion,
plus vite que la lumière, c'est prouvé intuitivement. Je vole vers toi par la pensée. Je me répands dans un brasier de mots. Tu me retrouves en cendres et te maquilles d'un début de syllabes qui s'ouvre à l'immensité. Je vole vers toi par toutes les combinaisons de lettres qui mènent à la tendresse. Notre destination unique, la part d'infini qui nous est assignée. Un soir d'hiver, en ce jour printanier, il y a des trains dans tes yeux, et gare, gare aux miens, ils passent plus vite, vite que tous les trains et ne reviennent jamais. Il fait froid sur le quai, il y a du brouillard, d'audibles buées dans nos regards qui fondent comme le train, comme la neige, tous en partance, comme toi qui vas filer au loin avant que je n'efface les hommes de ta mémoire. Je touche le ciel avec ma langue. Il y a des formes multicolores autour. Oui, il y a des gens autour. Pendant que tu danses, comme un enfant, sur le quai phosphorescent. Il n'y a pas d'âge, le sais-tu, mon mirage, pour faire danser des silhouettes dans un nuage de lait, un soir d'hiver, près de la cheminée. Peut-être vous lire encore 2 ou 3 textes, si vous voulez bien. Et puis, je vais céder la parole à la personne suivante. Sur tes épaules. J'ai la tête sur tes épaules. Sur les miennes, plus rien ne pousse. J'ai la tête dans le sac où mes idées sommeillent en vrac, d'où l'argent s'est enfui. J'ai la tête dans le cul, mais dans le cul de qui? Dans le cul d'une bouteille, où je nage en tête, où je nage en vain. J'ai la tête dans les étoiles. Elles dansent sur tes épaules et maquillent nos yeux des couleurs de nos feux, lancées comme une bouteille à la mer, ressac de nos bohèmes. Et là, j'ai traversé un voile d'éternité sur le visage de la nuit, en embrassant ton corps glacé, telle une panthère griffe sortie. Je déshabille les mots pour éviter la bataille à tes bouches endormies. J'ai l'énergie palpable des rescapés de l'oubli et le sang-froid des félins qui chassent sans avoir faim. Les peaux aiment. Les peaux aiment. Les peaux hésitent. Hérésie de l'âme et sèment des frissons bohèmes sur les pores hirsutes de mes nuits d'or et de lutte.
Des peaux errent sur les routes et sans but. Il s'agit là sans doute de poètes qui jasent et déroutent les promeneurs sur un air de blues, sorti de nulle part, dans une rue presque déserte, à Montmartre. Je propose de terminer ma lecture avec les Matulus. Brandissez le silence et montrez-moi vos lèvres. Je glisse à travers ces mots de glaise. Ils coulent dans les rêves de nos nuits braves, mais jamais, non, jamais brèves. Vous me vous voyez tout à coup, et je deviens rêveur du tu. Même si le tu a tué la romance, parce que le tu se joue du vous au vu de tous. C'est ainsi. Envoûtés par ces presque hiatus, les vous s'avouent vaincus sur l'autel des Matulus. Alors, montre-moi tes lèvres. Merci beaucoup de m'avoir écouté lire. C'était très doux, c'était très tendre. Merci beaucoup pour ce verre. C'était super. Merci à vous et un petit coucou à toutes les personnes que je connais qui sont passées et qui sont là et à tous mes abonnés qui ont pu écouter également. Merci beaucoup Ariel. Merci à toutes et à tous. Voilà, Je super. reste un petit peu avec vous, bien sûr. Oui, oui, oui. Donc, on fait le changement dans quelques instants.